Соцсети в последние дни облетели фото, которые сразу стали предметом бурного обсуждения. Всё произошло в одном из дворов по улице Хакасской в Абакане. Очевидцы запечатлели топор, воткнутый в крышу дорогой иномарки. Причём видно, что удар был не один. Самые внимательные пользователи соцсетей отметили, что повреждена и соседняя машина. Удар от топора пришёлся на капот. О произошедшем в полицию заявила хозяйка машины, женщина 39 лет. Владелец второго повреждённого автомобиля обращений не было. Ведутся оперативно-розыскные мероприятия, пока тот, кто повредил транспортные средства, не найден.